nawb, peb Hmoob pem toj roob ces cog tau li no xwb nawb. Tam sim no tau tab tom txhawv zoo nkauj tshaj plaws li tab sis lawv txiav tag nrab lawm na. Yog leej twg xav pom no rau kuv saib mus thiaj pom na. Tauj no cov no peb qhuav cog kiag xyoo no xwb ntag na. Qhov xyoo no thiab, vim cov no ntuj tsis los nag rau thiab nws tsis zoo, nws thiaj muaj cov zoo li no xwb tab sis twb txhawv tag thiab. Kuj ntau kawg li na. Pem yog tau tag nrho tib si na. Ntau tshaj plaws na yog tau no. Nws qhuav cog kiag xyoo no xwb ntag. Cov txhawv no kuj yog li tib si na. Ntau kawg na. Txhawv pawg lug xwb na. Nyob pem toj siab ces tsis pom qab ua luam tsis pom qab khwv dab tsi ces cog tej tauj no es ho tau muag es tau txheeb puas nyiaj xwb na. Yog kom ua tau nplua nuj ces yeej tsis tau li os, tsuas lam muag kom tau txheeb puas nyiaj coj yuav tej qhov khoom me tej xwb yeej tsis tau nyiaj li na. Tab sis ua cov tauj no khwv kawg nkaus li na. Khwv kawg nkaus li, kav tsij tau me me xwb. Vim tias tsis txawj ua luam na, puag nram qab teb ntawd na, ntau tshaj plaws na, puag nrad na, txhawv pawg lug xwb.